Azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. Acḥal ayagi i nɣab di YouTube-agi? A gma, ur cetki ula ḥedd. Mi azrem yeqqel d talafsa. Ad k-d-iniɣ awal ḥess-d, ɣas in-asent azekka. Iwi. Akken i s-yenna, tissirt ma tettaɣ di ryac, ula d azedgen iɣuraf. Annaɣ a Rebbi. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ikanaren ad ttɛummun, ha? Aman ad leḥḥun. Iṭij icerreq-d, igenni yeṣfa. Kulci igerrez. Xas akka yella ciṭuḥ usemmiḍ. Sagi yella kullec. Yella yiṭij, yella usemmiḍ. Ruḥ hder i ukarti-agi d aqdim. Ad ninspiri akk tidi n lejdud-nneɣ. Je suis sûr et certain aṭas n Leqbayel zik msakit ttawin-ten-id s ddreɛ ar dagi. Bnan dagi. Kullec d aqdim, kullec d aqdim. Asmi tella l'Algérie française i yettwabna umkan-agi. Ḥemmleɣ ad ruḥeɣ akka tiswiɛin ar ta, parce que yella un parking anda teggareḍ, yella kullec. Voilà, nekkini, je suis pas trop, trop café, le bar, tout ça. J'aime pas trop, ḥemmleɣ ara mliḥ, mliḥ akk. J'aime pas être enfermé, neɣ ad qqimeɣ kan deg yiwen umkan, ttqeṣṣireɣ, neɣ ad ttaḍsaɣ, neɣ ad ttmuquleɣ lɛibad ttɛeddayen, ttawin ttarran. Ḥemmleɣ akka ad ttdikuvriɣ, ad leḥḥuɣ, ad ttwaliɣ. Deg-s la marche telha, akken qqaren. Telha la marche. Ilaq ad ruḥeɣ ad d-awiɣ chargeur, ǧǧiɣ-t di tkeṛṛust. Xaṭer ma ulac, ur cukkeɣ ara yeṭṭef live-agi 10 minutes. Ala rebɛa kan ad d-nini kra n leḥwayeǧ, ma ulac uɣilif. Wigi akka i ɣ-yettabaɛen, akk i ɣ-d-yesmeḥsisen. Même ugaden, yeɛni, ɣ-kerhen diɣen takit. Ttruḥun-d ar dagi, ttaččaren tiqerɛatin-nsen. Maɛlic. Donc, illa yiwen ileḥḥu, yettxezzir ar wanzaren-is. C'est-à-dire, il marche en même temps, c'est-à-dire, en marchant, en regardant son nez, dans le bout de son nez, il marche. Donc, illa yiwen yettxezzir anzaren-is, ileḥḥu, ya Rebbi, yelḥa 3 mètres, yeɣli. Illa wayeḍ diɣen takit. Ileḥḥu, yettxezzir tifednan-is. Ad yaɣ kif kif yeɣli. Ah, ya ssiɛqa, amek ara nexdem? Ad ddmeɣ achargeur, 2 minutes. Mbeɛd, smeḥt-iyi kan dqiqa. Qedreɣ achargeur, xaṭer ma ulac. Voilà, donc, imi tennam, mi tennam, nɛawen-it belli yella yiwen ileḥḥu en regardant le bout de son nez. Yella yiwen ileḥḥu, yettxezzir tifednan-is. Ɣlin i sin. Am winna yettxezziren tifednan-is, am winna yettxezziren, merci. Salut mon ami, ça va? Alors, ad nkemmel ciṭuḥ. Mbeɛd yella yiwen ur yettxezzir ara anzaren-is, ur yettxezzir ara tifednan-is, yettxezzir ar zdat. Aba yewweḍ lebɣi-s. Il a atteint son but. C'est-à-dire, yewweḍ ar umkan anda ileḥḥu. Donc, ass-agi ufiɣ-d belli yella yiwen n lqum, yella yiwen n lqum akken yennulfa-d deg snat les parties, neɣ amek ara d-iniɣ, deux clans. Yella le clan yettmuqulen anzaren-nsen, donc kif kif daɣ ɣellin, ur ttdumun ara. Yella le clan-nni yettmuqulen tifednan-nsen diɣ ɣellin. Bac akken ad tesɛuḍ, ad tgerrzeḍ. Yuɛer mliḥ, mliḥ. Yuɛer. Ulac tinna, ad s-tiniḍ ad truḥeḍ, ad teqqimeḍ ad d-tawiḍ. Non. Ruḥ. Bda ad twaliḍ, ruḥ ad d-tawiḍ, qqim ulac, akken qqar s teqbaylit. Ah, donc, tu ne peux pas découvrir abrid-nni i tleḥḥuḍ, d acu yellan deg-s. Imerǧan, ixemǧan, kul yiwen amek i sen-yeqqar. Zemreɣ neqqar-as diɣ ad k-tewwet tderrit. C'est-à-dire tifdent-ik ma tḥazeḍ akkenni un caillou neɣ acu, ẓad, ça fait mal. Tura han tesɛam akk isebbaḍen, les chaussures de sécurité. Kuni zik ur nesɛi ara. Donc on fait attention. Ah, tura, bien sûr. Uk, agi ttmektaɣ cwiya tamurt. La ttmektaɣ lǧiha-nni n Jeddi Ḥmed deg Waḍiyen. Ay, baba, akka d tasawent. Aziɣ yeǧhed Ḥmed Aberkan, muqel, muqel. Ah là là. Uk. Netta tellement ur ttkeyyifeɣ ara. Ad tt-ggareɣ-d nnas. Asa, ma ḥder, ad ḥerz Rebbi arraw-nneɣ, ay aytmaten. Anda tewwḍeḍ? Yaxi d tasawent uliɣ. Ufiɣ-d, ah, bon. Uk. Ad neqqim ad nesteɛfu. Tḥemmel ad tḥebber i tout le monde, i yemɣaren. Uk, i tlawin, i yergazen. Kul tamurt-nneɣ. Truḥ tura temɣart, akk les villes, akk les villes, akk yellan di la Kabylie, ad truḥ meskint ad teddu deg ufurgu. Ma ḥerṣen-tt-id ibeccan, ulac anda ad tbec. Tura keččini. Daymi ur nesɛi ara les touristes. Ulac, ulac. Ad tebcec en plein air, neɣ amek? Ulac akk la ville yesɛan les toilettes akk. Ulac. Llant les toilettes di Tizi Uzzu, ad tettweḥceḍ ad tɛeddiḍ ar dinna. Ma d taqcict i telliḍ, ad tagadeḍ. Mačči d aɛerri ad kem-ɛerrin kan. Ur ma d-tuɣaleḍ s lqecc. Ulac, personne n'y pense. Acu ara nexdem? Normalement, il y a des grandes villes, yeččur d lɣaci, ccɣel-agi d amezwaru akk. Dagi, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, kul tiɣmert, ad tafeḍ les toilettes, ad tkecmeḍ, soit ad txellṣeḍ, ad tkecmeḍ, soit ad tkecmeḍ des petits quartiers akk, ulac lxellaṣ, c'est gratuit. Xeddmen-tt akk i les jeunes, leɛben akk rrif-nni, ttɣiman dinna, ddawaren dinna, bac akken ur ttewsaxen ara anda nniḍen. Parce qu'un jeune ad yeɛgez ad yali ɣer uxxam. Maɛlic, tura aql-i ṭṭfeɣ-d tasawent. Teɛǧeb-iyi temdint-agi, attan l'église dihin. Donc, ay atmaten, puisque chargeur yella, ad nɛeddi ar yiwet teqcict akkenni. Wellah, ara ḥemmleɣ aṭas nekkini, lḥaṣun. Je l'aime beaucoup, beaucoup, teqcict-agi. Yettɣaḍ-iyi lḥal ma meskint ad tessawin ad tettarra. Pourtant fell-aneɣ i tuzzel, fell-aneɣ ahat i tɛeggeḍ. D tameṭṭut taqbaylit, bien sûr. Tesɛa azal ameqqran. Lukan d taɛrabt, wala am Naɛima Ṣalḥi, ad theddrem akk fell-as, a sidi, ad tt-id-tcekkirem akk, ad tettazzalem akk ɣer ɣur-s. Dommage, dommage, nekkni, c'est un peuple, teẓram amek nga. Ur nḥemmel ara tidet déjà. En plus, ur nḥemmel ara lɛebd ay yettazzalen fell-aneɣ. Nḥemmel kan ad newwet i lɛebd-nni yettazzalen fell-aneɣ. Ur nḥemmel ara meḥsub ad nehḍer fell-as, neɣ ad nkafeḥ fell-as, neɣ ad nazzel fell-as. Ur ẓriɣ ara acuɣer akkagi. Donc, weltma-tneɣ Mira Moknac, ulac akk les tribunaux di Tizi Uzzu, truḥ ar Wehran bac akken ad tesɛeddi ccṛeɛ dinna. Mačči d tamuḥqranit tagi? Ǧeɛleɣ aytmaten ad tmeyyzem cwiya, neɣ ala? Ilaq ad nettmeyyiz ciṭuḥ. Ẓriɣ ulac acu tzemrem ad s-txedmem, mais la moindre des choses, xedmet akk les faux comptes, puisque les faux comptes i rregmat tessnem-asent, xedmet les faux comptes i wannect-agi. Yiwen ur yeẓri anwa keččini. Cka, i ucekkar, i ucekkar, i udinunsi. Xedmet les faux comptes i wannect-agi. Mačči les faux comptes ad tregmeḍ Ḥemza Aberkan, neɣ ad tregmeḍ yelli-s n medden, neɣ ad tregmeḍ, non. Xdem acu akka yawin, xdem un faux compte akken imeɛɛen. Ay, deg wayen yelhan, tu vois. Ya bien, llan yergazen yettɛawanen dans beaucoup de choses. Ttɛawanen, ma wen-d-iniɣ ttɛawanen, xas deffir l'écran, ur nettwalim ara. Mais d ayen yelhan i xeddmen. Voilà. Donc, Mira Moknac, cukkteɣ ilaq ad nehder fell-as jour et nuit. Voilà, hada f acu nehder kan nekkni. Lecɣal-agi f ay nehder. Wamma ayen nniḍen akk ur ɣ-d-tuqiɛ ara. Ayen nniḍen akk, par exemple, ifnaɣ Iɛerbuben qui dénoncent actuellement, ils sont en train de dénoncer des choses voilà, nesɛa aṭas, aṭas n yergazen nebɣa ad ten-nesseɣli, ur nebɣi ara ad bedden. Nesserkac-asen iqjan. Voilà. Ass-agi, aṭas n warraw teqjunt i yellan. Mmi-s n teqjunt ur s-tettakeḍ ara laman, parce que ẓriɣ ansi d-yekka, ur yeẓra même pas anwa i d baba-s. Donc c'est normal, qwan. Sliɣ-as i yiwen, iɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ, il a dit des choses d timeqqraḥanin, steɛṛfeɣ yes. Yenna-t-id, اليوم غادي نهضر مع واحد النسبة من الجمهور الجزائري اللي كانوا حاضرين في المقابلة نتاع الوداد مع القبايل. سمحتي، هوا، هوا. روح. هيا، vas-y. وكانوا حتى في الشان، في la Coupe d'Afrique نتاع المحليين. بغيت غير نقول لكم واش ما تحشموش، واش ما بغيتوش تحشموا. حنا كنديروا le plus possible باش نزرعوا الأخوة والمحبة، ونديروا des vidéos نتاع باش نطفيو النار نتاع هاد الفتنة، ونديروا الأخوة بين الشعب المغربي والشعب الجزائري، وانتوما أنا نعاونو في قبر باه وهو يهرب لي بالفاس. بغيت غير نقول لكم واش ما تحشموش، واش عندكم شي ضمير، واش مصيفطينكم، شحال راهم يخلصوكم؟ بغيت غير نفهم أنا. علاش الماتش نتاع القبايل والوداد، علاش ما داروش في القبايل، في تيزي وزو؟ Normalement يندار في تيزي وزو، علاش داروه في العاصمة؟ ها؟ باش هادوك يكون خصهم يكونوا حاضرين عاوتاني، ياك؟ جيبوا له البنان، جيبوا له البنان مروكي حيوان. يا رب العالي، هادي يسمعوها الدول العربية يضحكوا عليكم يا صاحبي، والله غير ضحكوا عليكم يا صاحبي. شوها يقولوا واش كطيحوا ال niveau نتاع الشعب كطيحوه. حاشا الشعب كامل، غير راني نهضر غير مع هاد النسبة هادو. ها؟ هكا العام اللي فات، هادي واحد العامين في كاس العرب، حاشا فلسطين، حاشا فلسطين، العرب كاع عطايين. سمحوا لي اخوتي على هاد الكلمة، ولكن خصني نقولها. كيفاش هادي حاشا فلسطين العرب؟ اذا حتى باك وامك، انت ماشي انت نيجيري، حتى انت عربي. حاشا فلسطين العرب كاع عطايين. Atan, atan a sidi, شوف، الرسول صلى الله عليه وسلم. Ahan, des gens qui remarquent des choses d lɛali-tent. Wagi tura d aɛrab, il s'est posé la question, acuɣer ara d-awin la JSK à 5 juillet, tleɛɛeb le match contre le Maroc. Umbeɛd, nutni wwin-d l'armée-nsen ad ttɛeggiḍen, le Maroc, lbanan, ḥayawan, akk ẓriḍ amek, bac akkenni ad cemten la Kabylie ɣer le Maroc, atan Leqbayel regmen-d les Marocains, bac ad tt-sekren ɣef le MAK-agi, tura ssebba-nsen akk d le MAK. Ssebba-nsen akk d le MAK. Nekk ad wen-d-iniɣ ay atmaten, kan ruḥeɣ xedmeɣ-d les analyses. Ttṛaǧuɣ ad d-iffeɣ au positif neɣ acu. Asmi ruḥ ad d-awiɣ les résultats, dɣa yenna-d ṭṭbib-nni, yenna-d rǧu kan, yenna-d ur ttruḥ ara ḥwaǧeɣ-k. Nniɣ-as aql-i qqimeɣ. Yenna-k yerḥem baba-k, keččini d acu tettetteḍ? Nniɣ-as setteɣ am nekk am medden, setteɣ aksum, uḥelluf, setteɣ kullec, akka am nekk am medden, ya. Yenna-k twalaḍ les analyses-agi-inek? Nniɣ-as mazal. Ad fetḥeɣ l'enveloppe-nni, xeẓreɣ, ufiɣ imerki MAK. Ay ssiɛqa. Ziɣ d 1958 i yella le MAK-agi. Mačči 2010 i d-yeffeɣ. En 1958 i yella le MAK. Après, wwḍeɣ-d s axxam, lliɣ la boîte aux lettres, ufiɣ la convocation inu. Veuillez vous présenter le 7/9/2022-nni pour votre formation MAK. Ah, ya acu d wagi diɣ? Aw! Mačči le MAK n Ferḥat, la formation-agi. Le maintien des compétences i s-qqaren. Qqaren-as le maintien des compétences. Donc, idammen-iw. Ma xedmeɣ les analyses, c'est MAK. Xedmeɣ la formation pour récupérer ma carte professionnelle. Salut! Ça va? Salut! Ɛqel-iyi-d a xuya. Pourtant s Mercedes i d-iruḥ, ah. Mais ɛqel-iyi-d quand même, ah. Kan s la R4 neɣ acu, ad s-nini maɛlic. S Mercedes iɛqel-iyi. Ah, ya ssiɛqa. Safi, ça va quand même. Sɛiɣ azal. Sɛiɣ cṭaḥ lqima. Voilà, imi hna tura les analyses-agi, ma win yebɣan ad yexdem les analyses, ma yella win yebɣan ad yexdem les analyses, ad iruḥ tura xir, ad walin. Tura yella, llan idammen n MAK, la d-yeffeɣ MAK. Xas la police ur k-ttawin ara lḥebs. Ini-as d idammen-iw, wacu ara xedmeɣ, Allah ɣaleb, akka i d-yefka Rebbi. Ha? Dɣa sidi ad d-nesmektay cṭaḥ tamurt taqbaylit. Aḥeqq Rebbi, ad d-nesmektay tamurt taqbaylit. Ata texlulin ay atma, tixlulin n nnbi, aḥ, ata texlulin n nnbi, ata texlulin n nnbi. Iɛedda-d nnbi syagi, sûr. Dɣa yenser dagi, axaṭer nek, ma d-tafeḍ akka tixlulin. C'est-à-dire d nnbi d-iɛeddan syagi, yessusef dagi, dɣa mɣint-d txelwlin. Ha-t-a txelwlin n nnbi, ay atmaten. Akka i s-tt-neqqar axir. Aḥlil. Iɛedda-d nnbi syagi. Ayaw, ayaw, ad txedmem dagi pèlerinage. Ayaw, ad tḥuǧǧem. Aḥlil. Akka ay atmaten, aql-aɣ nqeṣṣer ciṭuḥ. Tanemmirt, aḥuddu, aḥunu fell-awen.